Naaiv ih hnoi naaiv nyutc jorm haic oc. เดือน 8 วันที่ 29 nyutc jorm dingc aqv. Jorm gau maiv dorngx gong aqv. Yiem biauv yaac yiem mv orn aqv, oix zuqc mingh aqv, mingh saau dangh, mingh saau ndoqv, mingh maaiz gaeng, saau ndoqv ngau ngau nyei mingh loh. Maiv norm sie hitv naaic. Jorm dingc aqv. Mienh mbatc mbiauz sopv, mbiauz nzei, mbiauz mbiaangc. Taux norm dangh siqv aqv. Janx jiex jauv aqv, youz daic youz zuangx, janx jiex jauv, janx zorqv dang nor, ndongc haaix maaih i buo นาที lorqc. Geh nor oc, buangh jiex oc, bye. Jangx wuov yie ziux mv nangc nzengc, zoux norm biauv. Nzunc yie ziux nzengc zoux norm biauv bun mbuo mangc oc. Ih zanc norm biauv naaiv, ninh maaic gaeng nyei biauv oc. Maaic gaeng nyei biauv naaiv ninh mbuo daaih maaic mingh mbatc mbiauz nyei jauv-louc, mingh mbatc mbiauz nyei ga'naaiv lo haaix, ninh mbuo maaic diux lo haaix, maaic diux maaic gaeng, maaic haaix nyungc gaeng yaac maaih nyei. Maaih deix mienh longc nzengc yaac maaih deix se longc mv nzengc hnangv nor nyei hnangv. Buangh jiex oc. Nzueic nyei norm biauv ninh mbuo zorqv zoux diemv jienv. Maaic jienv gaeng liuz yie aengx da'nqaang, yie da'nqaang daaih naaiv, yie mingh wuov ndiev bung, yie daaih maaiz gaeng hnangv nor zoux naaiv, yie maaiz gaeng hnangv oc, yie mv gaeng taux ndoqv. Yie maaiz gaeng hnangv. Yie liouc norm dangh siqv naaiv. Yie liouc norm dangh siqv oc. Jiex naaiv daaih nzunc naaiv, aengx mingh aqv. Mingh taux ndiev norm dangh siqv wuov, liuz aengx liouc norm dangh siqv naaic, aengx liouc mingh zaqc mbiaauc bung, baeng zaqc cuotv ndiev. Ih hnoi naaiv leiz-baaix hnoi naaiv, ih hnoi leiz-baaix hnoi. Nzeix mbiauz mingh, leiz-baaix nzengc mingh hnangv, gorngv deix nor maaih mbiauz nyei lorqc. Zuqc bieqc dangh freeway nor, yie mbuo naaiv. Bieqc dangh freeway nor, cingx daaih duqv mingh mbatc mbiauz. Mv diuh freeway naaiv yaac taux ndoqv daaih loh. Zorqv loz gaeng, zorqv loz gaeng mbatc ndaangc. Zorqv loz gaeng mbatc ndaangc. Haiz mbuo nyei fai mv mbuo oc. Zorqv loz gaeng daaih mbatc ndaangc. Liuz siang-gaeng jangx suov maaiz daaih wuov liouh jienv. Mbatc mbiauz, se yie mbatc mbiauz. Mangc gaax ih hnoi nyei hnangv haaix nor. Diux nzueic dingc nqoi yangh nyei, jiem diux, nyaanh diux. Gorngv diux kuangx gaeng naaiv nzueic haic oc. Mbuo, ok, mangc yie zoi jienv diux oc, mangc oc. Mbatc mbiauz, caux yie mbatc mbiauz lauh haic mv duqv daaih niaa naaiv. Mbiauz-nzei yaac mbatc, mbiauz-sopv yaac mbatc, mbiauz-mbiaangx yaac mbatc. Haaix nyungc mbiauz yaac mbatc. Mbiauz mingh, mbiauz mingh zoux leiz-baaix nzengc aqv. Maiv mbiauz aqv. Ganh lauh mv daaih daaih ninh mbuo maiv daaih uix ninh mbuo orqc. Liuz ninh mbuo mv nangc yiem aqv. Wuom hapv maah, hitv naaiv wuom njiec orqc, wuom njiec jienv mienh mv maaih. Duqv mbiauz yaac, duqv mbiauz yaac, duqv mbiauz yaac loh. O. Duqv yaac duqv faix haic. Dauh longc naaiv faix haic. Zueih loh, duqv daaih loh. Naaiv, hlo nyei. Hlo nyei daaih. O, duqv dauh hlo nyei wuov dauh. O, hlo nyei, hlo nyei. Ih hnoi daaih gau duqv nduqc i dauh buo dauh mbiauz hnangv niaa. Naaiv nzengc mienh se duqv donx nor, diux kuangx zuqc dangx nzengc yaac wuom hapv haic ih hnoi aac. Mv siaaux naaiv nzuonx loh. Nzuonx aqv. Mv maaih nyungc aqv. Diux dangx nzengc mv duqv dorh diuh mborqv daaih nyatv diux oc. Yie mv duqv ziux mv bung. Daaih duqv nziouv haic. Gaax zuqc jiex normh nzueic gau naaiv. Hnoi yie yiem naaiv jiex normh gorn naaiv mbatc hnangv lorqc. Duqv hnoi wuom hapv daaih, mbiauz yiem go nzengc yaac mv bei, yiem fatv mv bei zoi, mingh zoi daaih zoi gau nyei diux dangx yaac. Dangh nzengc i kuv yaac mv maaih jieqv zoux nzuonx aqv. Naaiv norm dorngx naaiv, wuov hnoi maaih norm nzangv nor dingh jienv naaiv oc. Duqv ninh mbuo mingh haaix ndau beiv, dongh duqv meix naaiv, dongh mangc gaax nqaai mbuo baeqc naaic, nzangv dingh jienv naaic oc. Dingh jienv ziangh hlaax nyeic nyei naaiv deic-bung naaic se maaih mienh yiem nzangv, maaih mienh yiem lotv, maaih mienh yiem haaix ndau yaac maaih yiem nzoih nzengc. Nyaanh nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo zoux dorngx zoux tie yux naaic gaax mbuo, meih tie yux naaic yiem nzangv fai yiem biauv fai yiem sie fai yiem liuh fai hnangv nor nor ninh mbuo gorngv aqv. Mbuo mienh naaiv gengh, yie ziux deix njiec ndiev bung. Wuov ndiev deix maaih i ziex buo dauh janx daaih mbatc mbiauz, i janx beiv lorqc. Siau ih hnoi aac, daaih mbuoqc naaiv hnangv, mv duqv mbiauz aqv. Zanc norm biauv naaiv, cuotv nor, ninh mbuo heuc cuotv lorqc oc. Cuotv nyei biauv naaiv. Baac naaiv se mv maaih mienh, mv maaih Janx-Laauv lorqc. Naaiv Janx-Meigaa nyei cuotv nor, Janx-Meigaa nyei, ndiev baaix nyei biauv. Siau ih hnoi naaiv mbuoqc norqc singx sou nzengc mbuoqc naaiv oc, mbuo nzuonx naaiv oc. Caux yie nzuonx biauv loh. Dinh hnoi mbuo daaih ganh buangh jiex da'nyeic baan hnangv naaiv, siau ih muonz naaiv daaih zoux gau saeng-eix, mv duqv yietc diuc horpc hnyouv yaac guaix ziux deix naaiv ziux jienv wuov, mangc gaax hitv deix benx mangc fai mv benx. Benx nzengc ziux deix, mv benx nzengc mv ziux aqv. Bye bye. Diux dangx nzengc liuz zuqc nzuonx aqv, nzuonx biauv aqv loh. Meih mbuo muoz-doic gorx-youz aac, caux yie nzuonx biauv loh. Daaih gau duqv buo dauh mbiauz hnangv, mbuo mangc gaax naaiv. Zuqc nzuonx aqv. Nzuonx yaac ziouc bieqc dangh freeway nor, mingh bieqc dangh freeway nor se daaih taux biauv. Laengz zingh camv-camv nyei mbuo tengx mangc oc. Longc hnyouv jiex, big blong nyei. Buangh nzengc mbuoqc naaiv, deix nor mbuo ganh aengx da'nyeic kuaaiv. Yie mbuo ih hnoi aengx daaih aengx mbatc nzengc mbiauz. Siax nor, da'hipv mv buatc dongz yietc deix.